Netherlands yanivuma. Nitatazelisa ugovernment sidibana nogovernment seke sebenza ngama-Sunday. Sebebamba ama-press briefing ngama-Sunday. Ngubani wayesazi? Hayi bafundile pha kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi zoba na Sunday iyabanja i-press briefing. Hayi xa kuputlakile nje. So namhlanje ke bebedibene futhi masithi nje security cluster uminister oKhubayi bebelapho home affairs belapho odeputy bamapolisa bona abaya nini babeke babamba meeting yabo yokuqala le union building. Hayi bebephinde namhlanje banenye into i-press briefing. So hayi ke ngoke language noko sebethetha le eyethu. So before singela apha ne ngicela ukugqithisa nje into encinci iyaphuthuma because baninzi abantu abamane bendibuza, so andifuni nje ukuyenzela ivideo yayo yodwa malunga nale protest esengathi isematheni eyenzeka esayidini lase-UK le island uba balwelane. So into enzekile pha kukhona umuntu oye wahlaba i-citizen yapha bapick up into ba lo muntu lo uyi-asylum seeker le ngxaki esijongene lapha eSouth Africa. Hayi ke hayi pha yi-protest yamanyani pha yinto bebengayibizi izonophobic but bathulile bayibizi ke. So nje hayi ngapha kuchiswa wena akuchiswa amatayeri ngapha kuchiswa izindlu, kuchiswa ama-buildings, kuchiswa imoto, kuchiswa abantu ngapha kudlalwa kwelacala. So nje into yakhona imesi hayi amapolisa wabona noba zicuko zeziphi nje imbiza. So nje kubi kunjalo ke. So asazi noba ugovernment wethu uyabona into yoba si-serious usabela into yoba izifike kwelazinga. Hayi ilanguage sebecula le yethu. So kule meeting yabo ke hayi amagama afana noba umuntu ozafuna ukuhlala eSouth Africa engadocumentwanga lonto it's undesirable ayivumelekanga. Even no president bekeyichilo lonto le sebethatha amagama afana nalawo. Qha ke kumele baxa behamba bahambe bedocumentiwe meaning bahambe beprocessiwe via iHome Affairs inoba bathethela kwaba bazabe bona bebehambisa. Asiyazi thini into yakhona bezigeza already imibuzo yakhona imibuzo ethi bahanjiswa ngani njengoba sesivile into yoba nabaseMalawi so khona ibhasi engathi ziyahamba yakhona into engathi ekeza bhasi ngaze yaseSouth Africa nje. Hayi ke wabuya omnye wathi kona ugovernment wakwelacala waseMalawi nguye ozawubhadala kona ke aba basuswa kwelacala laseSherwood. Hayi ibhasi vele sezifikile bathe nje I think bazawudinga about 10 days or so into yoba kube wonke umuntu oseke pha abiwanjisiwe. Bebe more than 7,000 abantu bebepha. Hayi bafethu ingxaki khona ene asitsho futhi ba lo mzuzu uzaklineka nje ngomzoyi kona kancinci khona into ezalunga. So nje kuyakhona into ethethisayo nakwelo calelo phofu ke nangapha yabakhona abanye abapick up into yoba baphethe i-documents abanye bathi ngabasekhongo xa bethi bayaqwalasela hayibo aba bantu bayaxoka so ubugulukudu nje bona bobukhona bubuninzi ndasho ndakhumbula. Hey bafethu ephondweni kuthiwa ingathi ingxaki ikhona Eastern Cape. Bafethu kuthiwa Eastern Cape bona abantu bokufika sendithetha ngamaSomalia ke ngoku mina ndithetha ngamaPakistan. Hayi kuthiwa iziduko izibongo ifani bathatha ezethu banamapasi la ezezethu ifani. Hey badoda ngandiyabona sendibana noToro Solodla ngamahlathi abe ngowale. Okay ndigqitha apho ndibuye apha kukuthi ke bafethu nizabakhumbula ne kukhona abaya kwelacala lase-KZN babekwa kuthiwe bake bahamba bayokhempa ngase-police station eDurban Central bagxothwa baya kula center leyana nini into yakhona baphinde basuswa khona bayobe all this time bekhempe phi ngase-Home Affairs bebephiwe up until I think i-weekend into yoba mabapakishe into zabo basuke pha if not bagrogriswa ngoba bazabanjwa and then yakhona nento ethethisa ngoba bazathathwa basiwe ntoni kulindela repatriation center. Ulindela ke kulapho kubekwa khona abantu abazabe belindele into yoba noko bazathini bazahamba bagoduswa. Hayi ke with entitlement into yoba bona banama-documents badocumentiwe yingxaba bazifake kuyo yona leyo government badocumentiwe xa besuka phana bayazi into yoba bazawurigota njengabantu abengekho documented. Hey beqhefuza apho asiyazi beyawuzala nkomuntu but njengoba kuthiwe basuke baphiwa up until i-weekend bebesekhona. Mna ndimangela into yoba hayi bona basesekhona bendethuke Friday xa kuvela loo nto leyo. Kukuthi bafethu le nto lena ugovernment yena uyanyanzeleka into bayijongile and ndithanda into yoba sama I think nawo namapolisa ethu bafethu kuyanyanzeleka into yoba mabasondele kithi basebenzisane nathi bafethu because uba ngaba bangaze bacontinuishe bathene against thina bafethu kona this is a ticking bomb. Yazi kunevideo endibene nayo apho bebezama ukubamba khona ayikho nje yona ne ndangiyadibana nayo ngaphambili but nje iphinde yavuselela xa ndibana nayo ngoku babeke bazama ukubebamba iSomalia hayi la resist ukubanjwa
xa uthi uyaqolasela hayasondela futhi amaSomali ububona nje futhi uba bokungekho i-citizens pha hayibo kukhona impossible yoba bengazumbamba lana amapolisanyana wethu bewembadlwana nje xa ujongile nje and ububona into yoba ingxaki yona sizaba nayo bafethu iyarhalela nje into yoba noba beyithini into right now either bayazisondeza ukuthi bafuna uncedo bancedisane nathi basebenzisane nathi so that kuliwe yonke le nto otherwise apha ngenye imini bona self bazathi befuna ukubamba abantu ndiyanixelela bazaba sengxakini eserious so ivideo yakhona yiyo yona le so kubonakala ingathi-ke bebemthatha bemfaka bathi bembamba ngapha abanye bayamhudula ngapha uba ngaba uyabona futhi khona apho kude kwasondela umphakathi khona and uba bekungasondelanga umphakathi khona bafethu aniboni mina into yoba la mapolisa beyongalenza ixesha and anything apha it could have happened xa befuna futhi aba bantu amaSomali ukuthatha even imipule yamapolisa bebengayenza loo nto leyo so nje kona iyafuna into yoba amapolisa wethu mawazisondeze ukuthi angabi against thina asebenzisane nathi noba zintoni ezibebezenza mabaziyeke right now kwabona basengxakini so zezinye while even imedia ke ibhizi ngepropaganda yabo ifuna ukusiveza njani zezinye zezinto ekumele bakwathina sithini simane sizipublisha kancinci and bafethu andiyazi ayenza njani ndibane ndicela uba mane ndimixa nalapha ezintetheni because andiyazi I'm trying to be as accommodative as possible zona ilanguages ezethu noko ziliqedlane nizaziyo but ke ezinye ndisaba ndiza ndithi kanti ndiyathukana but abanye barhalela nesingesi of which ke ngoku ni-purpose ye-content yam ndirhalela into yoba aba bethu abantu because ezinto moze zonke zikhavarwa nge-English andirhalelanga into yoba kube khona umntu ongazuyiva into okanye angazukwazi uba kwenzeka napha ezweni lakhe which is why I decided to cover ezi zinto ezi ngelanguage le yethu yesintu so to those abamane bekhomenta abakhalazayo please be patient with me icebo lona ndizawuza nalo icebo bandizakwenza whether ndizawuendapha ndisenza ama-videos ayi-2 ngetopic eyi-1 ngapha ndithethe le yethu intetha ngapha ndithethe uGeorgie andiyazi bafini okanye ku-YouTube wami I'll just cover izinto okanye ngoGeorgie